o tamo tamo khe, tamo khe omo hai khe hor nangma kwlaikha? O, tini hor thanai o eko 11ta laidorop rok wngkha na, ang bo thujak ani cherai tongo. Hwnkhe eko ani bhatija maha tongo, chwng kwtham no thuklaio. Nogo dogan riwi, dogan akon sowi nogo habwi thuma ta, dogan bai nanglaijak no, hwnkhe horo sabjani phai khai ani joto document hoite rang puisa jotono tham thamwi khe ta tagwi to je nukha sak baksa se wngkha. Phone phang kwrwi kha. Phone phone marwkliya? Phone phang marwkliya. Abo sabo tamo khe hor nangma kwlaikha mo? Hor mo tamni sanai te current tongkha se current wiring short wngwi wngo phang hinani current bo kwrwi o jora o sari pang sio current thangjak. Eko to tini hor thanai o. Hwnkhe buino soka atino khama khaio, hai khe to nok kaham tongma chama to khamna kok ya. Nini uansukma tamo uansuk sabo sokana? Samno tamni sanai tabuk ang bo samno sogo hinda sanai tam nugya samno ang khwna sogo bo hinmaya bwle ekta khe bo je khaine chaliya atirok khaima chalaiya karon ang bo ham huya dogan kisa sa ri chai tongmani amno. Tam tamo khamkha, tam tamo nini khoti wngkha? Ani khoti rang cash puisa 29,000. Hwnkhe tei ani dogan mal, mairung rok, tei nogo eko manwi tongmani, manwi khwnwi jotono bebak no khambai khe ta. Kunu phano marwkliya document, sara document ani jotono bank boi, passbook, hoite je kunu joto khambai khe. Hwnkhe bahai khe yokha, ang nogori hor nokro. Yang kinar twi jandala rod kwrwi yang twi bakhlai ma kha khe ta ani cherai sokchai rikha hor bahai manwi hor burum burum khe kham khaikha bwla tei ani cherai sokchai ma khalai kha ta. Tei kisa ni bagwi chwng suru se khambai khe mo hai khe ba. Tei kisa sai thujak mane mwktwi tei kisa laijak rok hwnkhe ta. Chwng bo roko bai romdi tei ta mwktwi mandorop no hina ta amo hai ta. Tei nini address, nini bumung rok? Ani mung khe Dinesh Debbarma, ani para hwnkhe Mungia kami, Chinmo Bazar, Kolin Kila hinjago. Nini baba bumung khe? Roton Debbarma. Khe nwng tabuk lukurok thani tamo kobokno muchung, koino muchung? Lukurokno to iko ani to tabuk nuk khungsi kwrwi kha, hwnkhe to tei tam sasinai iko tak yago rang khoksa phano bo kwrwi kha, mairung kwrwi kha, kunu kwrwi ta iko chana rok nwngna rok bebosta amo hai wng tongkha ta. Lukurokno amno help sano ang. Tabuk ang to help san phano tam sasinai ang tei kunu sajana se kwrwi kha ta, nuk khungsi kwrwi kha ani pura. Khe nwng lukurok thani help sano? Help sano no iko je chubai mane chubai bathang. Chubai maya khe to maya, tobo mohai kaiwi chini sak bai sak khalaimani bahut chaya. Tini ano oro khaio, khana bini oro khaio, amo khe to chaya, chini dopha kwlwrwk kwlwrwk tei se kwlwk tongo. Hwnkhe jesa phano dogan dogan phano release chalai khe amno kena kini hai, amo hai bahut chaya. Tini mohai wngkha, next time o je khainai rok bo ta khaiteng, buino bo ta khaiteng. Tini ang do mohai khe wngthangkha, ani bo bwkha pura mwktwi kwlaijak no. Amo tai ko lukurokno ang help sankha, je chubai mana khe bo chuba baithang, aswkno hambai.